家好，欢迎来到柬埔寨东盟国际学院的网络学习节目。我是柬埔寨东盟国际学院的中文部门教师林仁智。សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកការសិក្សាតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតរបស់វិទ្យាស្ថានអន្តរជាតិកម្ពុជាអាស៊ានរុកខ្ញុំបាទលឹមកញ្ចរងជាសាស្ត្រាចារ្យផ្នែកភាសាចិននៃវិទ្យាស្ថានអន្តរជាតិកម្ពុជាអាស៊ានថ្ងៃនេះលោកសឺមានវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយដែលបង្ហាញអំពីការសិក្សាអំពីពាក្យនិងភៀនផាងគេហៅថាពីហួរឬក៏កម្មបាយគំនូដែល focus ទៅលើមេរៀនចុងក្រោយគឺមេរៀនទី5 6 7និង8ដែលដកស្រង់ចេញពីសៀវភៅ GCP1 ឆឹងកុងជឺលូអញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺជូនបងប្អូនដែលបានសិក្សានៅឯ level 1បាទ level 1គឺសៀវភៅមួយគឺឆឹងកុងជឺលូរោទូ success បាទដែលកំពុងតែត្រៀមខ្លួននឹងប្រឡង final នេះពេលឆាប់ឆាប់នេះអញ្ចឹងខាងក្នុងហ្នឹងមានអ្វីខ្លះតោះឥឡូវយើងទៅមើលបងប្អូនបាទជើងថ្ងៃនេះលោកសឺបានលើកយកនៅពាក្យមួយចំនួននៅក្នុង4មេរៀនតែម្ដងបាទដែលពួកយើងបងប្អូនដឹងស្រាប់ហើយថាសិភៅរបស់ពួកយើងបងប្អូនរត់ទៅ success ពីចាយើង focus ទៅលើ pinyin ចំពោះ go chinese យើង focus ទៅលើ pinyin ហើយនឹងអក្សរអញ្ចឹងឥឡូវយើងមកមើលបងប្អូនតើពាក្យ pinyin អានមិនខ្លះហើយបកប្រែយ៉ាងមិនខ្លះលោកសឺមកអានឲ្យស្រាប់និងបកប្រែជូនបងប្អូនបងប្អូនបាទអញ្ចឹងពាក្យទី1អានថាឈីបាទឈីមាត់មូលឈីឈីអ៊ីឈីបាទឈីយើងបកប្រែថាទៅឈីទៅបាទពាក្យថាណាអឺអញ្ចឹងពួកយើងទាំងអស់គ្នាសូមកុំយល់ច្រឡំថាពាក្យហ្នឹងអានថាណាអឺណាអឺអត់មានពាក្យហ្នឹងទេណាចាំថាពាក្យអក្សរអឺនេះនៅពេលដែលវាអានជាមួយនឹងពាក្យនៅខាងមុខវាគេកម្របញ្ចេញសំឡេងវាណាគេយកវាប្រកបជាមួយនឹងពាក្យនៅខាងមុខឧទាហរណ៍ណាណាអ៊ីទៀរអ៊ីទៀរវ៉ាវ៉ាន់អឺវ៉ាអានចឹងតែម្ដងអញ្ចឹងពាក្យថាណាបកប្រែថាឯណាទីណាឆោស៊ឺឈឺអោឆោស៊ឺឆោស៊ឺបកប្រែថា supermarket ផ្សារទំនើបយ៉ោអ៊ីអោយ៉ោបកប្រែថាត្រូវការម៉ៃមួអៃម៉ៃបកប្រែថាទិញអ៊ីសៀអ៊ីស៊ីយៀសៀអ៊ីសៀបកប្រែថាមួយចំនួនឬក៏ខ្លះខ្លះស៊ូឆៃស៊ឺអ៊ូស៊ូឈឺអៃឆៃស៊ូឆៃយើងបកប្រែថាបន្លែឈឺញ៉ាំស៊ីហុងស៊ឺCEC 喝翁红是 C 红是យើងបកប្រែថាផ្លែពេញប៉ោះហ៊ូលោបោះ喝乌胡乌奥瓦勒瓦罗波奥波ហ៊ូលោបោះផ្លែក្រត់បន្តមកទៀត黄瓜乌安旺喝旺黄乌阿瓦割瓦瓜黄瓜黄瓜ផ្លែត្រសក់តោះទៀតធូតោធឿអ៊ូធូតើអូតោធូតោផ្លែដំឡូងបារាំងប៉ោជឺហួអោប៉ោជឺប៉ោជឺនំប៉ាវម៉ានថោមួអានម៉ានធឿអ៊ូថោម៉ានថោនំប៉ាវអត់ស្នូលចៅជឺអ៊ីអោយ៉ោជីយ៉ោចៅជឺចៅជឺគីវមីហ្វាន់摸一米 for an fun 米饭 by 面条一安烟摸烟面一熬腰特腰条到上面 R 那看口条拿英郎驴条面条哪正面条能米呢哪呢啊哪又冒不来它哪如果摸哪 which 把皮萨昂里还 which 寡人寡人乌阿瓦戈瓦国知恩人寡人尊敬泰国特爱泰อันนั้นอ่านว่า国อย่างอ่านทานไปแล้วไทย泰国ประเทศไทย泰国人尊敬ไทย中国知恩中บ่านี่国中国ประเทศจีนบันต่อมาទៀត老师เลื้อเอาเหล่าซื้อเหล่าซื้อครูบังเรียนโดยพวกน้องนี่ให้เราซื้อท่าหลินเหล่าซื้อบ่า
bản tâm mà tiết chào y ao yao chi yao chào dùng bỏ bài thang chú mua rưu có hai nạc bị chỉ kỳ đi giá sắp mình dự mô yên mình dự mình dự chú mua bằng tay nạc bị chỉ niềm rân sử nhạc là anh ta rân sử đôi kỳ điệp phía xa kỳ đi dễ anh ta rân sử tại vì bỏ kỳ muốn rân sử bỏ thật sqoal dư ân rân sử sqoal cao xin cư ao cao si y xin cao xin rịch rịa mà xuyê sâm si yue xuyê sư ân sâm xuyê sâm dự bỏ lại thả sập tai phủ tơ ai tai phô ú phủ tai phủ dự bỏ lại thả vì chắc bằng đất được gọi độc tờ hù sư hơ ú hù sư hù sư kỵ liên hồn bật thay cả sâu hoa yuán sư âu sâu ú ơ hoa hơ hoa hoa yuán sâu hoa yuán bỏ lại thả ai chi và có rư còn nẹ lụ đồ chủ sư chư ú chủ sư chủ sư dự bỏ lại thả trong phần chơ sư chư ơ chơ sư chơ sư dự bỏ lại thả ní cư chìa this is bà tạm mặt tiếp chia y a ya chi ya chia chia tiếp rư còn cửa xá tơ ơ tạ rọc bó chào phiên chư ao chào y an yên po yên phiên chào phiên rụp thọt này này nơ ai này nơ ai này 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 lục giấy ba ba po a ba po a ba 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 lục ba rồi cả ba ma ma mô a ma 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 lục giấy tì tì tơ y tì tơ y tì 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 bỏ lại thật ổn pro yong y ông yong dựng bỏ lại thật pra pra tao chữ tư ao tao chữ tao chữ cảm bất chư phan chư phô an phan chư phan nhằm bái khoai chữ u ai y khơ y khoai chữ khoai chữ bỏ lại thật trọng cơ sào chữ sư ao sào chữ sào chữ dựng bỏ lại thật sạp bía rồi cổ vế bây giờ bố ấy bây giờ dựng bỏ lại thật bến rồi cổ cài phản chữ thô an phản chữ phản chữ chàng sầm bát hoàn u an hoàn dựng bỏ lại thật chàng trọng cơ bà ta hoàn chàng cốn xéo hoàn chàng tật trầy chúa chữ u o wa chư wa chúa chữ chúa chữ tộc ỷ chữ ỷ chữ ỷ chữ cái ấy quỳ chữ cơ quê quỳ chữ quỳ chữ tú sa pha sư a sa phô a pha sa pha bỏ lại thả xà lóng chuáng u an wang chư wang chuáng chuáng kế xỉ hoan xỉ xỉ u an wang hơ wan hoan xỉ hoan dự bỏ lại thả châu chật bà xiang chẳng xiang chẳng y an yang si yang xiang chư an chẳng đại sao mình o là thang khối dương phần đã làng lứa chẳng xiang chẳng dương bọc lại thang sạch cỏ chi tăng chi y chi tưa an tăng chi tăng bổng món yên tông yên tưa ông tông yên tông bọc lại thang kỳ la tà lán chiếu tư a tà lưa an lán chi yêu chiếu tà lán chiếu bỏ lại thang lên basketball rồi còn lên bảo bọc dấu dọn y âu dấu y âu dọn dấu dọn dừng bỏ lại thang hài tật biên quân đại sao mình ở là thằng kháu dừng hành quân quân biên quân bố yên biên cơ quân quân biên quân dừng bỏ lại thang cả rèm cây khó khăn nhé nha, bà kèm thò mà đá à smooth như hay là pin chí lĩnh nha. Qua chở u a wa cơ wa qua anh ấy ăn chữ ở nhưng anh ta chở tại mà đâu qua chở nhưng mà ta crop thôi nhỉ chịt yên chiếng yên chi yên chiếng yên chiếng yên chiếng bà vạn tá bê chữ cài bố ấy bê chữ cơ ai cài bê chữ cài dương bò bài thạc cầm rộp bền theo cao y ao yao thơ yao theo cưa ao cao theo cao
lột cầm phú trong cõi chẳng cơ chư an chẳng cơ ơ cơ chẳng cơ bà chẳng chẳng cơ bỏ bài thật riêng trong riêng chẳng bị tỏ ní cứ khi nhau bàn phẩm bố do bị buôn mê riêng bị mê riêng tì phám đó mê riêng tì phẩm bấy chôn phong phong thọc nì. À, lấy dương một chỗ đó chúng nói tí bí. Chúng nói tí bí bao dương thì dây tệ tông làm bí bí hoa. Cái hai thằng cũng nụ ở sau chân. Cũng nụ ở sau chân là sư lưu dụng mong một phê bẩm bẩm thông thống. Đại bộ dương tọa này tăng tệ chụp bật tết. Cứ miên chúng nụ một phê bẩm bẩm. Tỏ à lời mà sư đạp là sư an. Ôi sư đạp tặng ọc này. Thay nâng tí kết là sư nâng phèo làm bí lập biếp chúng nằm tình sân. Và biến ní an hạt tiến. Cũng nụ này hạt tiến. Hứng su phỉ na thì hứng cô hứng chở cô hứng thì hứng chở thì hứng chở văn cô hứng chở chở thì hứng chở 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 cô hứng thì văn cô sụ cô văn cô sụ thì sụ chở sụ văn sụ văn câu sụ chớ chớ sụ chớ chớ câu xía câu vọ câu phía chớ phía tiến à lấy là sư mà phép ông bí ca chẳng nam tịch sân mà chẳng bà sao mà khơi bật tọ mà bật tọ bật chất tư hàng đám dương hai thằng tiến xâm lấy đi bấy tiến mà bần toàn bà đế dương hai thằng hướng hướng bần toàn cho khám hai thằng sụ sụ trệt từ khẳng chuyên dân hai thật phía trệt từ khẳng sạch dân hai thật nà và xin bật trệt vế dân hai thật nà trệt khlấy dân hai thật tiện cùng nông mới ní cùng trở lòng thật phía nà dân thật xế ô bật chất lăng bị lỡ bị crom lăng từ khẳng lỡ ô bị phế lăng từ khẳng sạch đuôi xâm lấy đi bì chất dạ thí hẳn câu bà và tốt thoáng hai ta hẳn có bằng tay này học này thời trần nam tha ao tập miên còn ngọt đôi tập bụi chấn cái hai tập câu hận câu mình mến hận cậu cậu sky ấy nó còn giặt trần lòng lại nặng tiền hận câu hận chở bà chứ hận câu nó hận chở khóc liên trong tha câu tập bụi lấy vậy mà tập bụi bà ta hận chở cứ biết tha chở cứ miên cay khinh bọt đấy bà bọt miên cay chứ hai ta chữa bà chữa nó bọt vâng pho bàn tay này ông ấy thật là vô ở ba thang cái này ní mình mến clay ấy nè ô hiểm về tích màu mà mình mến clay tật clay hiểm clay hết bật trận tích tiết anh ấy trở lòng tật câu quay mà cho nên hấn chở hay mình mến sụt tiền ôn thời trăm thang sụt anh mến ấy cho ba với bạn hai thật sụt tai bật sân mà cái này ní hấn cho cho mỗi đằng càng lơ viên á anh mến hai thật sụt cả đây hấn chở đại sao mình cần ngõ hai tập câu hấn chở câu mà hấn phía ní đại sao là mình trai tập hàng chuối nhưng hai tập phía hấn chở đại sao là mình cái còn bàn tay cái lại ní cái hai tập thì hấn chở thì đại sao tại vì ô lao đi xong lấy đi pin nữa đời sao thì nè mà cái hai tập thì mình câu thì chân chân nằm nát câu ọt mình ô pin chúi lang tại hàng nam đôi sầm lấy tpt bà đôi sầm lấy tp an tha thì hứng chớ thì hứng chớ còn bên tay lại ní mềm mềm chờ tên á cứ cầu anh đi cái anh đi cầu chắc hay hứng chớ one cầu cầu hai thảo one miền tập bụi tích hai thảo cầu hứng chớ one cầu hứng chớ chớ phỉ cái cái bàn tay lướt lên cái này ní hai thằng phì hứng chờ chớ phì hứng chờ chớ chớ câu hai bàn mình cầu ha chớ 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 câu hứng chớ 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 câu bà chân chân nam cái này nâng bài nâng mùi tiết cái này ní khơi nhét đâu giả son đi vậy bà giả ta hứng phì tôi mà bánh khang khổm ní quan câu đời xa cầu chứ chân chân nam mùi tiết ao tận lệ khẩn cao bài ní cao thà quan bà rước cả cao bài ní cao thà quan bà quan hứng phía quan câu đời sau mình cần nói hai thà câu sụ câu
one câu được khi mà chúng mình phải học ôn ôn đó đi thầm mình đến câu đối diện thân nguồn chất cái hào ta one này one câu su mình mẹn câu tí tí cái lại này thì được khi mà chúng mình phải học ta và xanh bảo ô bị chơi lan từ xanh cái hào ta thì su thì bì nâng xôm công cho lòng cái này su câu ô bì xanh lan từ chơi su thì ô bì chơi lan từ xanh bình su chớ cái lại này cái mình mẹn câu tí su chờ su wan đại sao lại nâng cao hà thả wan su wan tôi mà vậy mà mình tập bộ lang thật lớn hà thả su wan cầu su wan cầu su chờ chờ su chờ chờ su chờ chờ cầu đại sao mình tập bộ kháng khổm cái lại ní hiện trend chắc này tao đi chăm ở hiện trend chắc hà thả xỉa cầu mình tập bộ tại tôi mà vẫn tiện thảo vọ được chộp chẳng vọ màu nó được cài màu chẳng hạt đỏ vọ chẳng lúc đi mà viết cái bài này vọ câu phía chở trong khối phía tiền bạn phía tiền mà nói phía na thế bây giờ trở lắm đó phía tiền ok chẳng trong cuộc bị hoa là sư ban bây giờ chọc phần nắng à lần những chỗ đó trong loại mới tiết cả đó khưa thảo dùng ủy dùng bỏ bài thả classroom này mình phía xa prapra không thả riêng chân chấp bị mê điện tì pram đo mê điện tì bầm bấy là sư bán đọ xong chung nguồn bầm bốn bầy dốt chung bầm bốn tỏ khỉ tỏ lưu là sư án hãy bỏ bài chung bầm bốn tỏ khỉ phu xí tì ủ khơ dường bỏ bài thá rùm lớn phu xí rùm lớn tì ủ khơ mê điện tì pram chân cả lại nó dường trong chay nằm mê điện tì bầm án xe chất bầm tỏ khỉ mê điện tì mũi mê điện tì bầm mũi xe chất tì liêu khơ chân tật phu xí tì liêu khơ rùm lớn mê điện tì bầm mũi chân tật xong tốt, cái này nó mến ư thế, ư, xong lấy đi bốn, ư xí xin khơ, ư xí xin khơ, dược bỏ bài thang, chạp đám, rồi có chô xí chùm rớ, và chẳng ư xí nâng chô xin khơ, mê riêng thầm mây, xin thầm mây khơ mê riêng, chô mê riêng thầm mây, rồi có chạp đám mê riêng thầm mây, phía sang lấy hạt ta, preview new lesson. Chính bà cho yê giao kế vỡ, chính xong bà nâng dỗ, cho yê kịch ca tiền nó kịch ca xả lá đại khủ đã ao nước hạ ta cho yê treo bọc cố kề nước ao vỏ nhom và chính bà cho yê treo kề vỏ và số do kịch ca tiền bọc cố lịch nhom hay là submit homework đó nè và chính nín trai trẻ ý biết đòi sa chỉ ca cổ rụp nhớ này dễ chồng tất cả luật khủ nhưng hai lão sư các bạn nhưng hai nín chồng luộc bị tha lão sư các bạn đây và chân chín nín trai trẻ ý biên trai cho ý biên và chân cái này ní trai cho ý biên nó bỏ lại thằng mà đòn tiền again cái này ní đặng vợ ấy các bạn này ôn chân là sao ta bị chẳng cái này nó mà ta chẳng chí và thằng bẩn chul và chín nín trai trẻ ý biên xôm luật rú rồi cả xôm lố bẩn chul mà đòn tiền mình mẹ này dây mà đòn tiết bẩn chul mà đòn tiền và xôm lục rú bẩn chul mà đòn tiết xôm lốp bẩn chul mà đòn tiền và xôm ơi nè tao nè an mà đòn tiết rư con này dây mà đòn tiết và những ai phở thế chính nì chay tú ý biên chính nì chay xua ý biên bơ mà đòn tiết chính nì chay khăn ý biên và lão sư mình thế wá yếu sợ bù nớ lại sang khớ lục rú mình thiên ngày sáng quá dầu sơ nhóm miền thủ rẻ dầu sơ miền thủ rẻ bù nâng mình ai lại sang khơ một riêng bà lao lục rú thì ngày sáng nhóm miền thủ rẻ mình ai một riêng bà lao tôi bất chỉ quá chứ tao là xong áp hay tốt nhóm một chữ thao chứ tao chứ khó khăn bê bởi lý giá ta chứ rồi có giá ta dứt có bần tay khó bê ta măn măn nó dứt nát có bần tay này dễ em bị sạc mà phép môi slow bà có bần tay bê ta chứ khó khăn bê bởi lý đại dương cầm nọt giá ta chứ bà tôi bất chí và chứ to là xong mà phải tốt khi mọc đó lẹt hai khi mọc đó dứt hai bà miếng thiên chiên miếng thiên ngày sai chiên nó chuộc miếng thiên chiên chuộc nên ngày sai bà lão sư và bình là bù nâng sang khơ lục rú nhóm chư hai và bình là xin mời bây giờ và sang bình là nhóm chư hai bù nâng mình ái sang khơ riêng bàn tê khi mình ái riêng bàn tê bà
老师，我有点不舒服，我想回去休息。ลูกครูขยมยาวเตี๋ยยาวเตี๋ยนั่งมองไปทางบันติบันตัวฝ่ายอีเตี๋ยได้นั่งปู่ซูฟูอัดสัวครุ่น not well แต่ถ้าเรามาเสิร์ฟสัวครุ่นนั่งหิงทิงทงทิงทงอีจังเต้ไอ้วอเสียงเสียงนั่งจ้องหุยชื่อหุยชื่อตลอดเต้ซิลซี่สำราญ have a rest โอเคจังลูกครูขยมมันเสิร์ฟสัวครุ่นเต้บ้าขยมจ้องตลอดเต้สำราญบ่าจังจมน้อยจังประมวลนี่ชมันดอกสร้องจังปีเมเรียนตีพรำดอกเมเรียนตีปมใบหันหนึ่งปีหัวบ่าจังสลบมาวิ่งทีนี้เราซื้อบ้านหลุมอัดโยกแต่ปีโยกแต่กลุ่มนู่อ่ะสอจังหันหนึ่งโยกอมปีพี่ซาปราปรักนองธนาเรียนใจลำเล็กจุนดอกโอนโอนออกนี่สังคมแต่โอนออกนี้โจชัดหนึ่งโยกในเอาไว้ได้เราซื้อบ้านโรงเรียนในทีนี้โยกเตอร์สอเสตุนติ้งเมื่อนังพระชีประจำที่ไงชีประย้อยดอกองต่อเนี่ยประสรมินสมนู้หรือก็มีจุ่มนอนไอ้องต่อเนี่ยอาชาร์จโซ่ตามเทเลกราฟหรือก็เมสเซนเจอร์ตามเฟซบุ๊กมาการเพกมาการอ่านข่าวชมตัวกับบ้านโซ่ลูกครูเนี่ยครูองตัวกับบ้านหรือก็โซ่ในขนมกรุ๊ปอีเลนิยงกับบ้านได้จงกร้อยลูกชมบ้านสมจุนปอบองต่อเนี่ยต่อตัวบ้านและสำนางละอ๋อหนังจกใจขนมกลางปลอล้องนี่ไปฉับฉับนี่ออกคนฉันตาเจียใจเชื่อ